So a bit about myself. I'm one of the founders at Orbs. Unlike most of the Orbs team, I don't have a technical background. I studied law and economics. I have second degree in law. And my journey in this ecosystem starts in 2013, where initially I was exposed to Bitcoin. 私自身 の紹介をまず始めしたいと思います。私は先ほど紹介があったようにオーブズの創業者であります。でオーブズの他の人間と違ってですね、私は技術面で あまり経歴がありません。私自身は法律 の学位を持っておりまして、セカンドディグリー の資格を持っております。でどのようにこの業界に入ったかといいますと、2013年に2013年にビットコインに出会ったところから始まりました。 Initially I didn't pay too much attention to it, but when the price, if you remember, reached $1,000 at the end of 2013, this is really where I started to educate myself about the technology. And the more you read about it, the more you understand that this is one of the biggest innovations happening in our generation. Similar to the internet that enabled the transfer of information and data peer-to-peer, blockchain is enabling the transfer of value on a peer-to-peer on a global scale. で、初めはあまり私注力してなか注目してなかったんですけれども、皆さん覚えているか分かりませんが、2013年の末にですね、ビットコインが1000ドルになった時に、本格的にいろいろ資料を読んで勉強するようになったんです。で、読めば読むほどこの技術が大変革新的であって、革命的であることに気づき始めたんですね。で、本当によく言われることですけれど もうインターネットのような革命、私たち の生きる時代において最大級 の革命であると私は感じて、インターネットがデータピアツーピア間 のデータの交換ができるっていう意味で言うと、ブロックチェーンはその価値 の共有が交換ができるようになったという意味で革命的だと私は思っております。 So I bought some Bitcoin at $1,000 at the end of 2013, and then just a few weeks later the price crashed to about $150. I lost the 85% of the investment, so that wasn't so good. But where we saw the opportunity was initially actually in other digital assets, because they had a lot of innovation like decentralized storage or smart contracts. Not a lot of people know this, but actually the first ever token sale, a lot of people from Israel were involved in it. This was MasterCoin. で、まずですね、で私はテンションが上がって、ビットコインが2013年末の時に、1000ドルぐらいだった時に購入して、その直後にですね、クラッシュがあって150ドルになったので、買ってすぐにですね、85% の投資額を失ってしまって、ノットグッドな始まりを期してしまったんですけれども、そこからずっと勉強を続けて、ビットコインだけじゃないと、幸いにですね、非中央集権型のストレージだとか、スマートコントラクトとか、いろいろなプロジェクトがあって、あまり皆さんご存知かわからないんですが、イスラエルにですね、この時期かなり有力なプロジェクトがあって、それがマスターコインでした。 Vitalik, the founder of Ethereum, actually came to Tel Aviv in 2014to meet with the MasterCoin team to see if he can build a second layer on top of MasterCoin, on top of Bitcoin. And very quickly he realized this is not the right approach, and then he started the development of Ethereum as a general blockchain for smart contracts. で、ビタリックですね、イーサリアムの創業者自身が2014年にテルアビーブに来てですね、このマスターコインのチームを視察に来たぐらいでした。で、マスターコイン の視察をして、マスターコインの上、もしくは BTC の上にですね、レイヤーを乗っけて何かできるんじゃないのかと彼はいろいろ考えていたのですが、すぐにこれはグッドアイデアではないと気づき、イーサリアムを始めることに至ったわけです。For me, it was a great experience to meet with Vitalik and get exposure to Ethereum early on. We participated in the Ethereum private sale and also in the other large token sales over the last 6 years, which was successful with the growth of the market, the growth of some of these tokens. And today our group is managing the largest crypto fund in Israel, investing in different projects across the industry. で、
アーリーステージのもうすごく早い段階でですね、ビタリックと出会えた経験はすごく大きくてですね、すごくいい経験となりました。で、これを経て私はイーサリアムのプライベートセールに参加して、その後多くのトークンのセールに関わってかなりの成功を収めました。この6年半に関して多くの投資をしてきたわけなんですけれども、それを経て私たちはこのマーケットの中でクリプトファンドと称していろんなところに今も投資をしております。で、イスラエルの中で一番大きなクリプトファンドを運営しております。 I want to show you a short video that shows what happened in token sales and ICOs over the last 4 years from 2014 when we started investing to the end of 2017, because we can think we can learn a lot about where the ecosystem is right now。で、まずですね、ちょっとパッとですね、トークンセールと ICO に関して短いビデオをお見せしたいと思います。これは2015年 の, 頃から2017年末まで の, トークンセールの流れを見せておりまして、この業界のエコシステムをより分かりやすくしたものになっているので、これを見た後より深い理解に なると思うのでお見せしたいと思います。 So on the bottom of the graph you can see the timeline from January 2014 to the end of 2017.At the top is the aggregated dollars that have been raised by the different token sales, and every bubble that will appear on the screen represent a different fundraise, and the colors are the different territories.で、見て分かります通り、一番下の軸が時系列になっておりまして、一番左上のドルが集められたトークンセールによって集められた、USD の金額ですね。で、どんどんバブルが出てくると思うんですけど、それがすべてプロジェクトのバブル、一つ一つがプロジェクトになっていて、で、一番左側の色がですね、各国の各プロジェクターが行われたエリアになります。 Start the video. So the first bubble, this was a MasterCoin in the beginning of 2014. 2014年の初め。 Towards the end of 2014, you will see the bubble that is Ethereum. They raised $19 million. 2014年の終わりにイーサリアムが出てきますね。At the time, Ethereum was the largest crowdfunding in history. Ethereum がその当時一番大きいクラウドファンディングでした。2015 is rather quiet. We can see there's not a lot of token sales, and also the aggregated dollars that are being raised is just under $40 million. でも2015年に関して見てみると、あまりちょっと結構静かですねと。で、あまり一番上のファン、USD の額もそんなに増えていません。In 2016, now you will see a big bubble. This is the DAO that raised $168 million, and then there was the hack and the fork to Ethereum Classic and the whole trouble that followed. で、皆さんご存知の通り、この2016に入って DAO があって、それがハックされて、またイーサリアムクラシックが生まれてと、いろいろ皆さんご存知のことが起きました。But if you take aside the DAO, still the aggregated dollars raised is just $300 million. で、DAO 以外はですね、そんなに成長はなくて、左上を見ていただくと、まだ300億しか全体で集まっておりません。But look what happened in 2017, and really since March 2017. で、2017年3月以降に関してのことを見てみてください。So about $6 billion were raised by hundreds of projects in 6 months. This looks almost like a plague spreading. で、ここからですね、いきなり6000億追加されたわけなんですけれども、この短い期間においてまるでなんかウイルスかのように一気に広がったんです。In the startup space in venture capital, statistically about 1% of the startups succeed.We think that in the blockchain space, even less than 1% will succeed because there was too much easy money, there was very low governance, and the technology is very immature. で、私たちはいつもですね、スタートアップというのはあまりその成功確率が高いものではないはずなんですけれども、この ICO があまりにもバブルになったのは、その難しいはずだったものがあまりにも誰からも監視されず、すごく簡単にできてしまったから、こんなにもバブルのように増えていったんだと感じております。We compare this time frame to the bubble, the dot com in 97 to 2000.A lot of companies raised money, did IPOs, but when 2001 came and the market crashed, most of them disappeared.
でよく比較しますね。この ICO バブルとドットコムバブルをよく比較しますけれども、ドットコムバブルは1997年から2000の間に2000年の間にかなりの多くの資金が集まって多くの会社が IPO をしましたけれども、2001年になって市場が崩壊した時にその多くが消えてなくなったと思います。 But just like the dot com bubble, the innovation behind it was real. The innovation behind the internet and the companies that survived became to be some of the largest companies today, such as Netflix and Amazon and later on Google and Facebook. でここで言えることはですね、決してドットコムバブルはその根底にあった技術は間違っていないということですね。この技術はこのインターネットという技術は確実に革新的で革命的であったということです。でこの市場崩壊を生き抜いた企業、例えばネットフリックスとかグーグルとか、まあ、アマゾンとかは今の世の中、今の市場を圧巻している企業たちです。Similarly, we think because the blockchain innovation is real, there will be huge companies that will emerge within this ecosystem, and we think that Orbs has the potential to be one of them. で、この同じくですね、ブロックチェーンの、まあ、バブルが崩壊した後、それを生き抜いた企業たちは、この市場を、この世界を圧巻する企業が確実にできてくると信じて、確信しております。で、Orbs自身も、私はそういった大企業 の大きくなる中心的になる企業の一つになると信じております。 Back to the presentation. So in order to understand what is the potential behind Orbs, first of all we really need to ask ourselves the first question: why do we need public blockchains? で、Orbs のポテンシャルについてここからお話ししたいと思います。でまずご質問ですけれども、なんでパブリックブロックチェーンが必要なのかということを聞きたいと思います。Did you ever stop for a minute to think about this question? There's so much work being done around public blockchains, but what value do they bring to the end users and to companies? で、まあ、この質問をちょっと一度立ち止まって自身聞いてみていただきたいんですけれども、まあ、このパブリックブロックチェーンとはどういった価値をエンドユーザーもしくは企業にもたらすのだろうか。Personally, I've always been inspired by open source, and we see blockchain as the next stage of the open source movement. で、私自身はですね、このオープンソースというものにすごく感銘を受けてきたんですけれども、ついにですね、このブロックチェーンがこのオープンソースというものに新たな革命を与えたと私は思っております。20 years ago, nobody believed that companies would ever share code, but today it's obvious.Almost all infrastructure today is open source, from operating systems like Linux and Android to programming languages like JavaScript. で、20年前はですね、誰が企業が自身のコードを一般公開するかと思って誰も信じなかったと思いますけれども、今では常識的にもう当たり前のことになっております。インフラが自身のコードを公開するのは当たり前になっていて、例えば Linux とか Android とか多くの企業がオープンソースになっております。 In fact, about 57% of every code base today is open source. And what's most interesting about it is that the leaders in open source are the largest for-profit companiesSuch as Google with TensorFlow and Facebook with React. で、書いてあります通り、本当の 57% のコードはオープンソースで書かれておりまして、この情報をもとにですね、分かることが、こうやってオープンソースにしている企業ほど収益を上げているということです。で、Google で言えば、TensorFlow もあって、はい、React もありますね。Is it because of ideology? No. They open source because they make themselves more competitive. で、これはもう価値観によるものなのかと聞かれますと、そうではありません。これはですね、とにかくオープンソースにすることによって、より競争力を上げるんです。Consider the example of the Apple App Store. Apple for many years was a complete leader in this field. And when Google tried to compete with Apple,What they did is that they developed Android as being open, and that enabled to attract some other huge companies such as Huawei and Samsung.
Because they know that if Google would abuse their power, they would be able to fork the code of Android.でちょっとこのことを考えてみていただきたいんですけれども、結構前まではですね、このアップルのあのアプリの、まあ、プラットフォームというのはもう他を圧倒するあのシェアを持っていたんですけれども、まあ、Google がこれに対抗しようとした時にですね、まあ、真正面から対抗するのではなくて、自身のプラットフォームをオープンソース化させることにしたんですね。それによってサムソンとかそういった競合が自身のプラットフォームを活用してくれたということです。Today, Android is bigger than Apple. We believe that ecosystems that are open are more competitive because they attract partners and users. で、今ではですね、Android はApple を凌駕しておりまして、で、私たちはここからも感じられるんですけれども、とにかくオープンソースのエコシステムは絶対にそうでないものより強いと、競争力があると私は確信しております。 In the last year and a half, we've been building a new public blockchain from scratch. Apps running on this blockchain give the users three guarantees. Guarantees that make these apps more competitive. で、この1年半ですね、オーブズはパブリックブロックチェーンを開発、もう一から開発してきました。で、私たち の, レイヤーの上でアプリを作れる作っていただく企業には3つの点を保証いたします。まあ、ここに書いてある通りのものですね。Auditability, forkability, governance. 監査ができること、フォークができること、ガバナンスが効くという点です。Auditability is the ability for the user to know what is happening behind the scene. Think about an exchange that tells you the value of something. How can you make sure that value is correct?で、監査ができるというのはとにかく何がその背景で起きているのかを明確にすることです。例えば価格変動があったとしても、その裏になんでそういった価格変動が起きているのかを明確にしたいと思っております。 Forkability is the ability for users to duplicate the app if they aren't happy with how it's being led. Nobody can hold them hostage by keeping their data secret. でもう一点、フォークができるということですが、自身のアプリを複製できるということです。で、自分のアプリがどのように動いているのか、ちょっと納得いかないという場合は、簡単にですね、複製ができます。Think about the Bitcoin blockchain that some protocol changes were made and some parts of the communities decided to fork away. Are we able to do the same with the Facebook app? No. で、思い出していただければすぐ分かると思いますけれども、例えばビットコインからいろいろフォークが起きて、コミュニティ同士も分裂してしまいました。ですがこれに関して今のブロックチェーンの外から考えてみて、 Facebook がいろいろ変更を加えたときに、わざわざ毎回フォークをしなければいけないのかといったらそうではないですよね。そういった環境をブロックチェーン上でも私たちは提供できるようにします。The ability to fork makes businesses accountable to their users and partners and adds trust and shifts the balance of power. で、このフォークを自身でアプリ側でコントロールを持ってできるというのはかなりガバナンスが効きまして、コミュニティにも信頼を持っていただいて、自身が思う通りにアプリを作っていけるという点で、かなりの利点だと私たちは思っております。Governance is the requirement to declare how the rules are changed.If an app changes something, are we part of that discussion or not? で、ガバナンスに関しては今の話にも続きますけれども、とにかく自分自身の作ったアプリのルールを変えるときに、それは自身にその権限があるのかどうかという点です。By defining public blockchain according to these three guarantees, we now understand the value that the blockchain can give mainstream companies. These guarantees make apps better for users and partners because it's impossible to give these guarantees without blockchain. で、今の私たちが提供する3つの保証、3つの点を踏まえて、このブロックチェーン市場を考えると、とにかく分かるのが、ブロックチェーンなしではこういった価値を提供できないということです。ORB's mission is simple. We want blockchain to be used by some of the biggest mainstream companies in the world.で、オーブズのミッションは本当にシンプルです。世界における大企業と言われる企業にオーブズのブロックチェーンを使っていただきたいということです。But we don't see blockchain technology used today, by these companies. Why is that? ですが、こういった世界の大企業がブロックチェーンを使っているように見えません。どうしてでしょうか?
Our industry is polarized between two extremes. On the one hand, we have public blockchains like Ethereum, Tezos, Polkadot. Their approach to publicness focuses on absolute decentralization. Decentralize or die.で、このなんで世界の大企業がブロックチェーンを導入していないのかっていう答えに関して私の意見はこうです。このブロックチェーンという業界は完全に二極化してしまっているからなんです。一番左側にあるテゾスとかイーサリアムに関してはですね、もう完全にパブリックブロックチェーンなんですね。とにかく非中央集権でもだけ、完全な非中央集権じゃないものは死ねといったような類で運営されております。The problem they are solving is not in high demand for mainstream businesses. The optimization makes them expensive and impractical. で、彼らが解決しようとしている問題は、大企業が興味を持つような問題ではなく、あまりにも非中央集権ということでですね、使いづらいし、あまり現実的ではないということが現実です。On the other side, we have permission blockchains like Hyperledger.They are easier to use, but provide questionable benefit over traditional databases. They don't give any of the guarantees I mentioned before, and miss on the real innovation behind blockchain. で、一番右側にあるのがパーミッション型のブロックチェーンです。ハイパーレッジャーとかようなものですけれども、確かに使いやすいんですが、難しいですね。伝統的なデータベース式とどう差別化するのか、なんでこっちの方がいいのか、ブロックチェーンの良さもあまり提示できないのがこのパーミッション型のブロックチェーンだと私は思います。We see the opportunity in between, in bridging this dichotomy. で、私たちが感じているこの私たちのポテンシャルはですね、この右と左を橋渡しの架け渡しになれると思っております。First, we do it with the concept of the hybrid blockchain.Instead of trying to replace Ethereum with a competing ecosystem like EOS and reinventing the wheel, we prefer to build on top. Ethereum has a wonderful and mature ecosystem. で、この橋架け渡し、この橋渡しを実現するために私たちが何をするのかと言いますと、既存のイーサリアムな、いや、EOS といった素晴らしいプラットフォームをまた一から私たちが同じようなプラットフォームを作るのではなく、その上にレイヤーとして乗っかるというハイブリッドブロックチェーンというアイデアです。Orbs connects Ethereum to the real world by adding isolation between apps using virtual chains, by giving a scalable and cost-effective fee model, and by leveraging randomized proof of stake for performance.で、私たちはこのイーサリアムの上にレイヤーとして乗っかりですね、バーチャルブロックチェーンだったり、そういった機能を要してユーザーにより使いやすいアプリケーションを提供します。Our inspiration comes from AWS as the cloud standard and Ethereum as the decentralization standard. Our architecture is built to give an AWS experience in the blockchain world. で、一番分かりやすい表現をしますと、ブロックチェーンの業界においてAWS のようなものソリューションを提供するということになります。イーサリアムを使って非中央集権を実現させ、その上でAWS のようにいろいろなブロックチェーンを自由に使えるブロックチェーン上で自由に使えるような機能を備えました。 SecondWe don't want to tear down existing apps like Uber and replace them with new decentralized apps. The top dApps on Ethereum today have less than 500 daily active users. We're not trying to build a new internet. で、別に私たちの目的はですね、現実世界で強い人気を誇っている Uber などのアプリを引きずり下ろして、ブロックチェーン型の Uber を出したいわけではありません。現状ですね、dApps においても人気のダップスでも1日500以上のアクティブユーザーがいないのが現実です。 Instead, we are focusing on making existing apps more competitive. We are doing this by allowing them to add the guarantees I mentioned earlier, auditability, forkability, and governance. で、私たちがしたいのは既存のアプリにより競争力をつけるということです。どうするのかと言いますと、この Orbs のレイヤーを使って監査ができるというところ、フォークができるということで、ガバナンスができるというこの3点を使ってより既存のアプリに競争力を与えたいんです。 In the Orbs universe, validators are responsible for giving the three guarantees to apps. But to maintain the security of the network,
and vote for the validators, we need you. You are the guardians of this network. で、この保証を与えるのは通常、一般のユーザーであり、私たちがこの3つの重要な点をですね、ちゃんと提示できるためには皆様の力が必要なんです。Mayo will spend shortly and show a demo video how the delegation process is being done. で、この一番右にあるランダムプルーフオフステークについて、まずですね、堀田さんの方から、マヤさんの方からビデオを見せてご説明をいたします。Our early token buyers have trusted us to build the technology stack to serve as the backbone of the platform. But this platform is of public nature and we are now ready to begin the process of building a robust open ecosystem around our technology.こういったサーバーを建てるにあたって、より強固なセキュリティを誇るように私たちは今まで技術研究をしてきました。で、今からそのことに関してですね、詳しくご説明したいと思います。So we encourage you to look at the code. We encourage you to join our ecosystem and take an active role in maintaining the network, securing it, and giving the necessary decentralized nature to make it trustworthy. で、皆さんに我々のコードも見ていただきたいですし、どのようなシステムになっているのかも見ていただきたいです。で、何よりも皆さんがこのネットワークを支えて、このエコシステムを支える一員としてぜひ協力していただきたいと思っております。So, let Mayo show how the delegation process is being done, and we're happy to answer any questions afterwards. で、このランダムプルーフオフステークの説明を Mayo さんが進めてですね、この後どんな質問があればぜひお答えしたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。ちょっとそこに行く前に私たちの顧客って誰かって話がよく出てくるので、今ちょうど実はダニエル韓国から帰ってきて、韓国で23日に大きなイベントを1000人規模のイベントをさせていただいたんですが、私たち のお客さんっていうのは法人です。例えば今提携がすでに済んでいるのが、一番大きな韓国で一番大きなメッセージングアプリのカカオとの技術提携、あと投資もいただいています。でもう一つ、こちらも韓国の大手の電子書籍、韓国人だったら知らない人がいない、イエス24というところとの提携も済んでいます。こういう案件をどんどん増やしていく、それが私たちの事業の拡大につながっていくというところです。では、次。プレゼンテーション。で、多分一番皆さんが知りたいところがこの3月28日のプロダクトローンチだと思います。このプロダクトローンチってどういう意味なのかっていうところなんですが、私たち2017年から活動してきて、やっとここで技術が一旦皆さんにオープンに開示できるということです。イコールメインネットのリリースというふうに考えてください。イコールこれと同時に皆さん多くの方々に投資をしていただいたトークンのを配布をするということです。でその後速やかに上場もするということです。なのでこの28日を皮切りに皆さんの投資をしてくださった方々にはトークンが行き、でそれがどこかの上場市場でトレーディングができるようになりっていう話です。で次ページで、先ほどのお話 POS プルーフオブステークなんですが、この、ね、プルーフオブステークという名前だけあって、結局ステークをたくさん持ってる人たちに投票権がある、それが簡単に言うと私たちの技術の特徴です。でその中には役割が3つあります。デリゲーターデリゲーターとガーディアンとバリデーター、ちょっと初めて聞く名前もあるかもしれないんですけど、こういう名前でちょっと今日は説明させていただきます。じゃあデリゲーターって誰なのかっていうことなんですが、これはオーブスを持ってくださっている投資家さんです。じゃあガーディアンは誰かっていうと、その投票オーブスからオーブスのトークを持ってくださってる人から投票をもらい、私たちのネットワークの安全を監視する人たちです。このガーディアンという人たちの役割って、ね、非常に重要で、プルーフ・オブ・ワークのネットワークが安全だというふうに守られる監視役がガーディアンの役割です。
で、バリデーターというところなんですが、この人たちがノードとかネットワークの技術的な管理をする人たちです。この人たちはガーディアンからの推薦を受けて実際に業務をするという、そんな仕組みになっています。なのでデリゲーターがガーディアンに対して投票をし、このガーディアンがネットワークの安全を守るために業務をバリデーターに対して委託すると、まあ、そんなような形になります。で、これなんですけど、もうちょっと細かく言いますと、デリゲーターは3日おきに投票します。なので3日前の自分のオーブスのステーク、何オーブス持ってるかによって投票権が変わるということです。で、ガーディアンは7日、1週間に1回ネットワークの監視をする義務があります。これを怠ると、ガーディアンとしての、まあ、リワードがあるわけなんですけど、報酬があるわけなんですけど、報酬を受け取れないということです。で、バリデーターは毎日ネットワークの運用をするという、そんな業務を持っています。なのでこれの行動をしてもらう、この作業をしてもらうことに対して報酬がつくというような仕組みになっています。次お願いします。じゃあ、ここの奥の方々がどのポジションになるかというと、おそらくノンドの運営者、ネットワークの運営者でもなければガーディアンでもないと思うので、デリゲーターになるためにはじゃあどうすればいいのか。これ簡単に言うと、株式の配当みたいな形でオーブスを長期的に持っててくださることによって、売買はしない代わりに配当金がもらえる。これがオーブスのトークンで配当金がもらえるというような形です。で、1個目、まずオーブス持ってない人は取得が必要ですね。持ってる人はおそらく3月の28日以降にイーサウォレットでに入ってくると思います。で、持ってない人は取引所で、取引所の口座で受領することになります。それを長期保有をする分、トークンをメタマスクの方に入れていただきたいです。すいません、ちょっとなんか ずれてるところがありますか。すいません、メタマスクに入れてもらうっていうのが次のプロセスです。で、後ほどお見せしますオーブスのウェブサイトからメタマスクの口座を提携させるということによって、ガーディアン提携し、ガーディアンを選定すると、そのプロセスによってリワードが受領できるということです。先ほど3日に1回これをやらなきゃいけないって言いましたけど、 1回提携させてしまえば、連携させてしまえば、それ以上やる必要はないので、私たちが仕組みシステム的に読みに行くことができる。メタマスクを通じてこの人が何オーブス持ってるのか、減ったのか増えたのか、3日おきにデータをこちらから勝手に取りに行くという仕組みになっています。で、それに対してリワードをお渡しすると、そんな形になっています。じゃあちょっと動画を、これ実際のウェブサイトでの何をやるかって手続きです。ガーディアンを選んで、この人に投票しますよと。で、メタマスクのページに来て、ここで数字等々を確認し、確認ボタンを押す。こんな感じです。めちゃくちゃ簡単です。これを1回やることによって、これでリワードが受け取れる仕組みになります。多分10秒もかからない、そのぐらいすごく簡単なことです。と、日本語サイトを作りました。これ皆さんの、また LINE で皆さんにお知らせしようと思いますけど、このウェブサイトから行くと、このようにガーディアンのリストが見えます。英語サイトの日本語サイトを作っていて、でここにガーディアンのリストが3月の28日になったら並ぶようになります。おそらく、まあ、10人ぐらいのガーディアンが現段階ではと参加されるんじゃないかなというふうに思っています。で、日本のオフィシャルなバリデーターというところでちょっとお伝えしたいなと思っているんですが、今回先ほどのガーディアンとバリデーターって言ったときに、バリデーターイコール毎日ネットワークを運用しなきゃいけない、その人たちだけ私たちの方で15社選びました。で、日本には1社のみしかないです。それがこの会社です。で、この人たちがガーディアンもやってくださるということで、これから日本語の登録ガイドもホームページにアップするということなので、先ほどのリストに行っていただいて、この名前を見つけてここに投票されるのが一番いいのかなというふうに思っています。で、ここでのポイントなんですが、ガーディアンが仕事をサボってしまうと、イコール7日おき バリデーターへの監視をしないと
投票した自分たちにもリワードが来ないというふうな仕組みになっています。なので信頼できるガーディアンを選ばないと自分たちが損するということですね。でここの会社に関しては、まあ、バリデータ自分たち自身がバリデータをやっているので、まあ、信頼していただいてもいいのかなというふうに思っています。てな感じでオープスのハイブリッドブロックチェーンこのような形になります。3月の28日に私たちの直接の投資家さんにトークンが配布されます。でどこで上場するか等々はちょっとこの後にさせていただきますけど、もしお持ちの方は受け取っていただいて、でもしお持ちじゃない方はその後の機会でご購入いただけたらいいなと思います。まあ、あと市場がまだまだ本当にいい状態とは言いづらいので、できればこういった形で、まあ、長期的に保有していただいて、まあ、配当という形でリワードを受け取っていただくと私たちとしても嬉しいです。皆さんの投票がどんどん入れば、先ほどダニエルが言ってた通り私たちのネットワークが強固になるという考え方です。例えばイオスの場合は4分の1ぐらいの投票しかない状態です。私たちはそこを5割以上目指していきたいと思っているので、ぜひ多くの方々に投票していただいて、一緒にネットワークのパートナーになっていただきたいなというふうに思います。ありがとうございます。何かご質問ありますか？